Ay, gusto na yun akong baby. Magdungag na akong baby. Bless and love. Yay! Yung nilak na siya ni mo! Yun, ano yung order ko? Yung double cheese Oreo matcha. Anong tanong mo? Anything else? Anything else? Ikaw, pwede ikaw. Pwede iubo ang mask. Wala ko make-up! Again na ba? Bless and love. Buot-buot man sa aking content. Asa ta karon, sister? Actually, wala po ko kay Bao, pero I think kami sa Cortez. Kuyawa mag-storya, oy, mura mag... Nara man ta diri sa syudad, arte man kay ka, oy. Uy, Congressman. Again. Welcome to Alona Beach. 1, 2, 3. Welcome to Alona Beach, Panglao, Bohol. Rastafari. Almighty. Yes, I. Thank you, brother. Let's go, Bri. Para manakay ko. Oy. Oy. Kalturas ko. Oy, ngano kana raman, ngano musakay unta ko ngano sister raman nimong gikuha. Mamili man di kag sister di ay. Wala ni dili ni balanse, manawag tag mangsikop be police. Police. Oy, brother, unsa may problema diri, brother? Brother, nag-una kong para, brother, human karon si sister yang giuna. Uy, di ba nagsabot na dili nga walay pili-pili? Ha? Kung unsay una makapara, may pasakyon. Pero brother, para balanse ang atong pwede naman siguro magsabay mo sakay. Okay, para balanse gyud na ay sister kauban. Okay, bless and love. Bless and love. Okay. Tara, sakay sister. Sakay. Okay, balanse na bay. Onya, brother. Okay ra mo, brother. Okay kayo. Wait, sister na good. Sister na good. Brothers and sister, palayo sa ta sa Matrix bay, dinita pa nature ta. Bless and love jet ski ta. Marilu Resort, salamat kay sa Marilu Resort bay. Natay brand new na jet ski. Out of the Matrix ata. Bless and love. Tara, let's go. Once again, na libre na naman tayo, brother, kasi promoter na ako. Thank you again sa Marilu Resort kay nakagamit tag jet ski na libre. Bless and love. Peace. Kasama ko si Mayor Jane. Mayor Jane dito. Jane Yap sa Tagbilia. Ano yung share mo sa akin yung kanina regarding sa husband mo na palagi naganood ng content ko? Every night nanonood siya sa'yo. Hanggang one time sinabi niya sa akin, imbis na babe, sabi niya brother. na brother na. Ato, okay. Bless and love. Brother and sister dire. Hi brother. Oy, imo sister, sorry imo sister, ikaw ba nanawag saya ha? Mali ang sister ako nang asa buhol ni Paul. Ilan mo brother? Kailan na may kamoy magstorya, Ay sister, kaya nang sister. Okay. Bakit siya nagano? Lombrado. Magwano, ay mo ang plito. Pero naera ko ang asog natin. Masabtan ni mo siya? Ako malisod lagi ko sabot siya. So connect ra mo kay magsabot naman mo. Sabot. Bless and love. Palayaon na to si Duterte. We love Duterte. Sagitag Duterte. Okay. Bless and love. Salamat. Ora to.